Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле алтын тирмәлә катнашучылар. Мин Вадим Лаврентьев һеҙҙе ихлас күңелдән беҙҙең студиябыҙҙа сәләмләйем. Тормыш ул театр, ә беҙ ундағы актерҙар. Театр ысынлап та тормыш көҙгөһө. Беҙҙең ысынбарлыҡта нимә бар, актерҙар шуны сығарып сәхнәгә күрһәтә. Бөгөн беҙҙә студияла Салауат һәм Стәрлетамаҡ башҡорт драма театры артистары. Минең уң яҡта Салауат башҡорт дәүләт драма театрының художество етәксеһе Рөстәм Фазылов һәм Салауат театры артистары Айһылыу Лоҡманова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Риф Мусин, һеҙҙе лә сәләмләйбеҙ. Алҡыштар. Минән һул яҡта Стәрлетамаҡ дәүләт театр концерт берләшмәһенең башҡорт драма театры артистары. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Илфир Баймырдин. Һаумыһығыҙ. Ҡәҙриә Аҡбаева. Ихлас сәләмләйбеҙ. Һәм Илнур Атйетәров. Һаумыһығыҙ. Мин тыуғанмын Арғаяшы ауылында, Силәбе өлкәһендә, ырыуым Ҡатай. 93 йыл мин бында килдем Башҡортостанға, Өфө дәүләт сәнғәт институтына уҡырға индем, театр факультетына, актер бүлегенә. Минең художество етәксем булды талантлы режиссер, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, Салауат Юлаев премия лауреаты, профессор Ғабдулла Ғабдырахманович Гилязев. Һәм 92 йылдан алып, мин Салауат башҡорт дәүләт драма театрында хеҙмәт итәм. Рәхмәт, бик мәслихәт. Мин Миәкә районы Күл-Ҡомҡаҫ ауылында тыуып үҫтем һәм шулай уҡ Өфө дәүләт сәнғәт институтын тамамлағас, Салауатҡа эшкә килдем 2006 йылда. Беҙ махсус курс әҙерләнек. Мин Салауат районынан, Мөрсәлим ауылынан, ырыуым Табын. 96 йылда Төрөк лицейына Уфаға уҡырға килгәйем. Унан һуң Салауат махсус театрына йыйылған курсқа килепләгеп, академияны уҡып, тамамлап, Салауат театрына эшкә бардым. Һеҙ курсташтар. Бергә курсташтар. 15 йыл бергә эшләйбеҙ. Афарин, бик мәслихәт. Стәрлетамаҡтар, әйҙәгеҙ, Илфир әфәнде. Мин үҙем Ишембай районы, Биксән ауылы егетемен, ырыуым Юрматы. Мин дә шулай махсус курс, Стәрлетамаҡ башҡорт драма театрына ул ваҡытта эләктем. 96 йылда уҡырға кереп киттем. Ул ваҡытта Стәрлетамаҡ башҡорт драма театрының художество етәксеһе Гөлдәр Музафаровна ине. Өфө дәүләт сәнғәт институтын уҡып бөтөп, эшкә килдем Стәрлетамаҡҡа. Әлегә тиклем бына Аллаға шөкөр, матур итеп, иҫән-һау, хатта Башҡортостандың атҡаҙанған исемен алып, эшләп йөрөйөм. Бик мәслихәт. Афарин. Ҡәҙриә. Мин Архангель районы Абҙан ауылында тыуып үҫтем. 2011 йылда Өфө дәүләт сәнғәт академияһына уҡырға индем. 2015 йылдан Стәрлетамаҡ драма театрында эшләйем. Ырыуым Табын. Рәхмәт. Танышыуыбыҙға шатбыҙ. Илнур. Мин Учалы районы Ҡорама ауылынан, ырыуым Барын Табын, ҡошобоҙ Ҡарағош, ағасыбыҙ Ҡарағас, ораныбыҙ Салауат. Афарин. Бик яҡшы беләһең ырыу нәҫелеңде. Уйынсылар менән таныштык. Уйынға күсергә ваҡыт. Йомаҡ. Оҙон бабай һуҙылып ятҡан, балалары теҙелеп ятҡан. Нимә һуң ул был? Төймәләр түгелме? Юҡ. Бураҙна. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы дөрөҫ булманы. Был түбә таҡтаһы. Йәки өрлөк. Мына бит оҙон бабайҙар теҙелеп ятҡан. Булманы? Ләкин алҡыштар үҙебеҙгә яуҙыра алабыҙ. Былтыр кейгән ҡыптыр туңдың быйыл еҫе сыҡты тигән мәҡәлде нисек аңлайһығыҙ? Былтыр быйыл һүҙҙәрен ҡушайығыҙ. Былтыр ҡыҫҡанға, быйыл ҡысҡырмайҙар. Дөрөҫ, тап эленә баҫтығыҙ. Афарин. Һәм һеҙгә бер тәңкә афарин. Алҡыштар. Борон ни өсөн ҡыҙ баланың таҡыяһына ҡош йөнөнән суҡ йә миләш суғы тегеп ҡуйыр булғандар. Ни өсөн эшләгәндәр икән? Бик еңел генә һорау минеңсә. Күҙ теймәһен өсөн? Дөрөҫ, Риф, күҙ теймәһен өсөн шулай итеп бәйләп ҡуйғандар. Афарин. Һеҙгә эшләгәндәр юҡ инеме улай? Миләштең нейһен генә, сыбығын гына алып, таҙартып, бала тыныс йоҡлаһын, иламаһын тейеп, күҙ теймәһен тейеп һалып ҡуйған бар. Афарин, алҡыштар, Риф. Киләһе һорауҙар без башҡортлар хәрәкәте рәйесе Радик Бәхтиевтан. Шәйхзада Бабичтың дуҫы, шағир, публицист 1919 йылдың мартында Бабич менән бергә
һәлак була был шәхес? Белмәйбезме? Шәттер миңә Мөхәммәд Шабуранғоловтың исеме килә. Юк, юк. Ул һәлак булган Бабич менән бергә. Габделхай Иркәбәев. Ишеткәнегез бармы был турала? Юк. Белдегез? Афарин. Бишенче һорау. Башкорт корпусының командующий генерал-лейтенант һәм уның фотоһы. Кем был кеше? Күргән кеше бит түгел тегерин. Ушаков түгел. Юк. Күргәнем я. Нәйтелмәйм. Дөрес җавап. Хаҗи Әхмәт Ишбулатов. Ишеткәнегез юкмы мондай шәхес турында? Бәлки бардыр да. Бәлки бар, әмма ишелмәйбез. Кызганска каршы Мәрәйдер миндә кала. Алтын сыгырга күсәбез. Билдәле милли хәрәкәт эшмәкәре Ризаидин Фәхретдиновтың өлкән улы. Фамилияһын әйтсәгез дә була. Фахретдинов. Дөрес, Фәхретдинов. Габдрахман Фәхретдинов һәм һезгә Мәрәй. Етенче һорау. Силәбе башкортларынан сыккан, һез беләһегездер бәлки, күренекле милли хәрәкәт эшмәкәре, телсе, Аргаяш кантоны итәкчесе, башкорт кавалерия дивизияһы комиссары һәм уның фотоһы. Зәки Вәлиди. Кем? Зәки Вәлиди түгел. Әмма Зәки Вәлиди Ишембайдыкы. Ишембайдык ул. Һәм был шәхес Нуриягъзам Таһиров. Тахир. Менә белеп куйдык шулай да афарин тебетгә. Белем истәнек. Радик Бахтиевка рәхмәт. Һораудар өсөн без үҙебез әзерләгән һорауларга күсәбез. Әйек, әй һөйләшендә нинди катынды ир горфак диләр икән? Айһылыу. Бөтен эште үзе эшләп башкарган хатын. Егәрле. Егәрле хатын. Леди Босс. Юк, шулай. дөрес түгел. Стәрле таматтар әйдәгез. Ир горфак. Ауырлық атында әйтмейдерме? Киреһенсә. Ауырға қалмаған. Кала? Қаламаған. Дөрес, түлһәт катынды ир горфак диләр. Афарин, стәрле таматтар кала беренче тәңкә. Арыслан койрыгы тигән үләндең русса атамаһы. Йөрәк авырганда әсәләр диләр. Әрекмәгә программасын. Боярышник. Русса әйтегез. Боярышник түгел. Хәзер әйтәм. Ул менә русса әгәр дә атамаһынан сыгып әйтсәң, бер нәмә булмаган ердә үскән кеүек килеп сыга инде. Колючка. Дөрес, Пустерник, Арыслан койрыгы, Афарин Илнур үзенең командаһына икенче тәңкә килтерде. Кәкүк тәүгә кыскырганда байлык артын дип нимә эшләгәндәр? Кесәгә акча алгандар. Аксаны шылтыраткандар. Дөрес, Афарин, дөрес вариант. Акса шылтыраткандар, я бик булмаһа, кесәгә акса алгандар. Шулай. Һәм һезгә акса. Башкорт эпосы Кудый Күрпәс менән Маян Һылыуды беренче булып ядып алып, руссага тәрҗемә итеп бахтырып сыгарган рус галиме. Толстой. Юк, Лев Толстой түгел. Шул заманда яшәгән кеше. Тургенев түгелме? Юк, Искә төшерәбез. Пушкин да түгел. Тютчев. Юк. Был кеше Тимофей Беляев булган. 1912 елда Беляев. бер укымышлы курайсыннан ядып алган булган буны. Афарин Теве Беляевка Ишембайдар белергә тиеш җавапты. Ишембайдар нимәнән бастит бешерә? Бастит. Басабыз бас. Нимәнән? Баститты неме кәген? Баландан? Дөрес, балан бәлеше юрматыларда бастит. Афарин. Менә һез белгәндә һорау эләкте. Марстагы бер кратер кайһы райондың атамаһын йөрөтә? Бу турында яңалыктарда да әйтелде. Улар хатта акция игълан итте. Марска тиклем нисәмелер 1000 сакрым һәм һәр береһе менә Шагомер буйлап йөрергә тиеш инде. Шул районда кешеләр. Көньяк, көнсыгыш районы. Бөрьян. Юк. Әбиәли. Юк, Абиәлил түгел. Курайсылар. Курайсылар тиеге тидер. Баймак. Беларит. Юк. Тагыла бер вариант кына кабул итәм дә урманлы район. Майданы буенча икенче. Ул Учалы. юк. Белмәдекме? Беләбез, хәзер. Хайбулла. Хайбул. Урманлы район. Урманлы. Һәм Елайыр. дөрес, Елайыр районы. Афарин. Барып еттегез Елайырга. Марска барган кеүек булды. Гайнәләр нимәне корытты? Бездә корытты диләр, гайнәләр Бәлки корытты нимәте? эремсектелер. Нинде еремсекте? Кызыл. Дөрес, кызыл еремсекте корытты. Башка еремсек юктарда инде. Ак еремсекте, булай да еремсек диләр. Эт авыдына агас тыгып йөрү дигән фразеологик берәмәк кайһы осракта әйтелә? Кешене ирештереп йөрөгән
кешене әйтмәйҙәрме? Юк. Беҙҙе күрмәйҙер. Юк. Әйе, Айһылыу. Ғәйбәт һатҡан кешенеме? Юк. Варианты эт һуғарыу дигән. Юҡты бушҡа ауҙарып. Ағарытлығы. Эт һуғарып дигәнде ишеткәнем юҡ. Юкмы? Юҡты бушҡа ауҙарып. Аударып әйттең. Юҡ эш менән булып. Дөрөҫ, юк эш менән булып йөрөгән, файдалы эш эшләмәй, көн үткәргәндә моны. Тәрле тамаҡтар, афарин. Эш менән булганда. Һәм был турҙағы аҙаҡҡы һорауға килеп еттек. Сердитова унимать, пуще поднимать дигән рус мәҡәленә тап килгән башҡорт мәҡәлен әйтегеҙ. Не буди. Башҡортса. Әйе, не буди спящего медведя. Юҡ. Не буди лихо, пока оно тихо дигән русша Шуға тағы бер. оҡшаған, әйе. Йорт хайуандарына бәйле мәҡәл. Әйҙәгеҙ, 2 йорт хайуаны бар был мәҡәлдә. Һарыҡ, Һарыҡта торам. һыйыр, боҙау, Әйе, шунан. Әйер, үгеҙ. Үгеҙ. Үгеҙ, шунан тағы ла. кәзә. Тағы. Ат менән һыйыр. Әйе, мәҡәлдә әйтергә кәрәк. Ат тулаганда Ниндәй була ул? ныҡ тулай тигән мәғәнәлә. Әйе, ныҡ тулай булғас. Һыйыр тулаһа, аттан да яман. Мына шул. Һыйыр тулаһа, аттан да яман. Ярай, яҡынлаштығыҙ. Был вариантҡа мәрәйҙәр бирәйекме? Нисек уйлайһығыҙ? икебеҙгә лә бирәйек. Икегеҙгә лә бирәйек. Ярай, улайһа, икегеҙгә лә бирәм. Салауаттарҙың Дөрөҫөрәк ямартлығы өсөн. Дөрөҫөрәк булыр. Бер. Афарин, командалар. Кәйфегеҙҙе төшөрмәйбеҙ. Мәрәйҙәр, тәңкәләр беҙҙә күп, шуға йәлләмәйбеҙ. Беренсе тур тамам. Мәрәйҙәрҙе иҫәпләр алдынан әңгәмәлә ҡорып ебәрәйек. Әйҙәгеҙ, Салауаттар, һеҙҙең менән башлайыҡ. Һеҙҙә булған премьералар тураһында һөйләшәйек. Ниндәйерәк әле эштәр менән мәшғүлһегеҙ? Быйылғы йылды бик матур башланыҡ беҙ. Театрҙарҙы, кинотеатрҙарҙы астылар. Халыҡ шул тиклем һағынған. Интернет аша, телевизор аша ғына ҡаранылар бит инде былтырғы йылда. Залдар матур менә. Беҙ быйылғы йылда Сәрүәр апай Суринаның пьесаһы буйынса Абау Димсе килә тигән музыкаль комедия сығарҙык. Марттың 4-һендә уның премьераһы үтте театрда. Һәм менә бөгөн көндә беҙ ошо спектакль менән Башҡортостан буйлап гастролдарға сыҡтык. Тамашасылар, артисттарҙы һағынғандар. Бөгөн көндә бик матур эшләп киләбеҙ, Аллаға шөкөр. Рәхмәт, артабан эшләй булһын, алҡыштар һеҙгә. Айһылыу менән Рифҡа һорау. Һеҙ театрға нисек килдегеҙ? Бала саҡтан хыялландығыҙмы артист булырға? Мин мәктәптә йырлай торғайным. Шуның өсөн мине бөтәһе лә артист итеп күҙ алдына килтерә торғайнылар. Сәнғәт институтына минән алдараҡ минең 2 туған ағайым уҡырға керҙе. Шунан һуң ғына, ул кергәндән һуң минең башыма уй килде инде, унда барырға мөмкин, ҡайҙалыр уҡырға мөмкин икән актрисаға. Миңә ҡыҙыҡ ине, мин булдыра алам микән быны, шул һорау миңә сәхнәлә мин үҙемде тота алырмын микән, ул ниндәй тормош, шуны татып ҡарарға. Һәм бына бөгөнгө көнгә тиклем эшләйем инде. Оҡшаймы? Үкенмәйһегеҙме? Юҡ, үкенмәйем, сөнки театрда кеше үҫә, рухи байлыҡ ала. Художество етәксеһе Әхтәм Ахатович Абушахманов әйтә торғайны. Тормошто өйрәнә торған вузға уҡырға индегеҙ һәм һеҙ әле тормоштоң башын ғына өйрәнәһегеҙ һәм артабан театрда һеҙ тормошто өйрәнеүҙе дауам итәсәкһегеҙ дип әйтә торғайны беҙгә. Рифтың юлдары нисек булды икән театрға? Театрға килермен тип те, артист булырмын тип уйламағайным. Ҡайҙа барырмын тип уйлап йөрөгәндә, театрдан Мәскәүгә йыялар ине. Мәскәү курсы. Бында Ғафури театрына тип спецкурс, махсус курс. Шулар менән үҙемде һынап ҡараным да, оҡшап китте миңә был һөнәр. Һәр бер роль сығарған һайын өйрәнәһең инде, яңы образды төҙөгәндә, яңы хистәр, яңы ниндәйҙер асыштар үҙең өсөндә. Боронғо һүҙҙәрҙе белмәй ҡалһаң да, театрҙа өйрәнеп ишетеп ҡалаһың. Ә һеҙ профессиональ актерҙар булараҡ, һеҙҙең иң яратҡан ролегыҙ ниндәй? Ул башҡарылдымы ул? Әллә алдамы? Яҙылғанмы әле ул спектакль, әллә юҡмы? Бәлки яҙылмаған роль да барҙыр. Әлеге көндә ул Островскийҙың Глумов спектаклендә Турусина образы миңә әле яҡын. Сөнки унда үҙеңдән ситтән ҡарап көлөргә мөмкин һәм спектакль барышында ләззәт алып уйнағанымды хәтерләйем. Ул спектакльде Мәскәү режиссеры
Антон Федоров қойды. Клоунада формасында шундай не біздің театр үшін яңы шундай не болды жанр ретінде. Шуға онда көбірек яштар біздің қатнаша ошы спектакльді. Алтын битлік лонг-листін айлақты ол фестивальда. Шунан біз міне Наурыз Қазанға бардық. Наурыз фестиваліне ошы спектакльмен біз онда сығы жағанық. Біз бетінде үйренген біз көз қарашып біздің шунда уқан вақытта бетінде абында режиссер екіншірек мақсатты қойды. Клоунада форманда. Шуға бізге бүтін әлі ауыррақ тұра келді енді. Һәм тағыла әйткім келе, бұл спектакльді сығару процесі баштан алып адағына тиклем бізге нық оқшаны һәм яқын болды. Біз онда студент вақыттағы көгік, өте бізге гримдар ойлап сығардық. Һәм режиссер келділі, хинің опытыңа қарамайынсы, яшыңа қарамайынсы рөлдарды бұна хиңе бүлділі берді. Һәм ойын формасында әркім өзінің образын сығарды. Һәм шуның үстендә ул бізге қызықлы һәм бик яқын эш булгандыр дип уйлайым. Ариф, һеҙҙең ролегеҙ булдымы яратҡан? Һәр бер ролде сын күңелдән башҡарһаң, күңелеңә яҡын итеп, үҙеңә лә еңелерәк. Һәм тамашасыға ла ул нимә әйтергә теләгәнең барып етә уларға, фекереңде апарып еткерергә була. Беренсе ҙур ролем тип әйтәйем, нәҙер спектакле Хикматулла роле. Туфан Минуллиндың әҫәре буйынса қойылған. Һәм Мостай Кәримдең беҙҙең өйҙөң йәме, Йәмил роле. Хикматулланы яраттым, сөнки күңелде таштырып, ҙур эшем булғанға яҡын килгәндер. Йәмил роле миңә баласаҡты хәтерләтеп, малайҙы уйнарға мөмкинселек бирҙе. Ҡалған ҙур ролдәр алда әле тибеҙ инде. Оҙаҡламай инде беҙҙең театр туған йыллығын билдәләй 2023 йылда. Әле менә беҙ быйыл 88-нче сезонда ябабыҙ. Театр күп фестивальдәрҙә ҡатнашты. Мостай Кәримдең «Ауыл адвокаттары» повесі буйынса «Ерҙәштәр» спектакле театр яҙы фестивалендә еңеү яуланы. Алтын битлек номинацияһында булдылар һәм лонг-листка эләктеләр. Былтыр 2020 йылда без Башҡортостанда бер генә театр барды Мәскәүгә, арт миграция фестивалендә ҡатнаштык. Жанайдаровтың «Бируша» тигән спектаклен, 1-2 спектаклен күрһәттек. Былтыр бик матур спектакль беҙҙең сыҡты. Ғүмерҙең бер мәле, ул Нуғман ағайҙың повесі буйынса, һәм менә беҙ ошо спектаклде уның юбилейына бағышлап эшләнек. Нуғман ағай үҙе әйтте, ул беренсе тапҡыр повесен сәхнәлә драматургический произведение булараҡ күрҙе менә. Ул үҙе килде, беҙҙең премьераға бик спектакльде оҡшатты. Алла бирһә, оҙаҡламай менә театрға ремонт буласаҡ. Шундай матур бинала 90 йыллыҡты үткәрер тип ышанабыҙ инде, Алла бирһә. Афарин, шулай булһын. Беҙ ҙә шуны теләп ҡалабыҙ һәм был һүҙҙәрҙе алҡышлап, ҡеүәтләп ҡуябыҙ. Уйынсылар, беҙ мәрәйҙәрҙе иҫәпләйек. Кем күпме иҙе икән беренсе турҙан һуң. Салауат театры 1, 2, 3, 4, 5, 6. Афарин, 6 мәрәйгә эйә булды. Һәм стәрле тамаҡтар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шулай уҡ 6. Беренсе турҙан һуң тигеҙлек бара, әммә икенсе турҙа бөтәһе лә үҙгәрергә мөмкин. Быны беҙ бер аҙ тәнәфестән һуң белербеҙ. Беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл-центр». Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәте Башҡорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башҡортса һүҙлектәр һәм башҡа популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251 02 27.
Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Әйдәгез, Стәрлетамактар, һездән башлайбыз. Нинди теманы һайлайһығыҙ? Тәбиғәттән башлайбыз. Әйдә. Башкортостанда башланган йылгаларның береһе калгандарынан айырыла. Был исемлектә кайһы йылга булырга тейеш түгел. Варианттар: Агыйдел, Хакмар, Ашкадар яки Уй йылгаһы. Уй. Ни өсөн? Башкортстанда башлана ул безнең янда гына башлана. Мин авылдың эргәһендә ул елга, ул Силәбе өлкәһенә агып кирип китә. Дөрес, афарин, Илнур. Белә. Уй йылгаһы сынлап та бында артык, сөнки ул Төньяк Ботлы океан бассейнына ингән Тубыл йылгаһына коя. Калгандары һә Каспий диңгезе бассейнына карай. Уй йылгаһы Учалы районыннан сыга, унан Казакстан сигенән агала, Силәбе, Курган өлкәләреннән агып барып Таболга коя. Афарин. Географияны яхшы беләһегез, табигатьте. Өсмәрәй. Һез нинди темага тукталаһыгыз? Әйдәгез, халык иҗатын. Халык иҗаты. Ай, тау гына яхшы, тау ягалап үткән юл яхшы. Алтын менән көмеш сыккан ердән тауган гына үскән ил яхшы. Атка гына менһәң ай ат яхшы, ергә генә төшсәң ер яхшы. Илкәенә ингән яуга каршы ат кушаклап сапкан ир яхшы. Был өҙөк кайһы башҡорт халык йырынан. Варианттар бар: Урал, Тәфтиләү, Йәйләүлек, Таштуғай. Урал түгел икәнен беләм. Урал Бәлки түгел. Тәфтиләүдер. Тәфтиләү ниндәй йыр икәнен беләһегеҙме уның тарихын? Юк. Ишеткәнегеҙ дә юҡмы Тәфтиләү йыр? Таштуғай. Таштуғай. Тәфтиләү Тефтилев Әйе. тураһында. Ул кеше ауылдарды яндырған кеше. Әйе. Урал менән Тәфтиләү төшөп ҡала, Йәйләүлек менән Таштуғай тороп ҡала. Менә. Йәйләүлектер. Дип уйлайм. Һәм һеҙҙең вариант? Йәйләүлек. Һәм һеҙ хаҡлы. Йәйләүлек йыры, афарин. Айһылыу үҙенең командаһына өсмәрәй килтерә. 1, 2, 3. Афарин. Һәм һеҙ ниндәй темаға тукталаһығыҙ? Спортмы? Спортмы? Кәдирия спортты ярата. Салауат Рәхмәтов шөғөлләнгән спорт төрө. Беләһегеҙме был кешене? 2005 елда ул дөнья чемпионы була һәм бик күп маҡтаулы исемдәргә лә лайыҡ була ул. Бына варианттарда әйтәбеҙ дә: тау саңғыһы, ҡаяға үрмәләү, бәйге яки йөҙөү. Бына был кешенең фотоһы. Беҙҙең яҡташыбыҙ дип әйтһәк тә була. Үҙе ул сығышы менән Силәбе өлкәһенән. Шулай да ул Башҡортостанда кәләш ала һәм Башҡортостанда тороп китә бер аҙ. Силәбе өлкәһендә нимәләр күп? Аяға үрмәләү. Әйе, һәм һеҙҙең вариант? Аяға Аяға үрмәләү. үрмәләү тип алабыз тигеҙ. Дөрөҫ, ул ҡаяға үрмәлеүсе, афарин. Америка Ҡушма Штаттарында үткән донъя чемпионатында ул алтын медаль яулай һәм мына шулай итеп донъя чемпионы булып китә. Өсмәрәй, 1, 2, 3. Ярай, мәҙәниәт. Сәлихйән ағай ҡурайсының ҡура яһау алымдарына ла ныҡлы иғтибар биргән. Бына уның хәтирәләренән. Атайым ауырлыҡҡа 145 килограмм, буйы 2 метрлы бәһлеүән кәүҙәле уҙаман ине. Ҡурайы туғыҙ тотан була торғайны. Ҡурайҙы гел үҙе яһаны. Уйнағанда ҡурайы ярылып та китер ине. Яңғырауыҡтан ярыла ти торғайны. Күкрәк менән уйнай ине. Һәм һорау: атайым һәр ваҡыт үҙәктең башланған еренән алығыҙ. Үҙәк башланған ерҙә ҡурай моңло була тип әйтер ине. Өҙөктә кем тураһында һүҙ бара икән? Данлыҡлы ҡурайсы. Ишмулла Дилмөхәмәтов. Варианттарҙы тыңламайбыҙмы? Яҙылған бит. Шулай да беҙгә әйтергә кәрәк. Варианттар: Йомабай Иҫәнбаев, Ғата Сөләймәнов, Ишмулла Дилмөхәмәтов яки Әҙһәм Исҡужин. Ғата Сөләйманов. Ғата Сөләйманов булһын. Булһын Ғата Сөләйманов һәм һеҙ дөрөҫ яуап ҡайтарманығыҙ, ҡыҙғанысҡа. Был кеше Йомабай Иҫәнбаев. Франция, Германия сәхнәһен ҡурайы менән шаулатҡан, 22 илдә сығыш яһап, 55ләп башҡорт халыҡ көйөн Европаға ишеттергән бөйөк ҡурайсы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мәрәйҙәрҙә һалайым тигәйнем, булмай инде. Ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Әҙәбиәт. Гармунсы әле мыйыҡ сығарырға ла өлгөрмәгән үҫмер егет. Ауыл көйөн һыҙҙырып ебәрҙе. Башҡа егеттәр гармунға ҡушылды. Йырҙы иң элек Хаматтың хатын уҡығанда отоп алған йыр менән яңғыратып әхәт башланы. Германдарҙың туптары онтап ташлай таштарҙы. Батша байҙар йәшәһен тип юғалтабыҙ баштарҙы.
Йырдан һуң бейешеү китте, егеттәр ялындырмай, инәлтмәй бер-бер артлы тупылдатып төшөп кенә торды. Был өҙөк кемдең әҫәренән? Варианттар: Рәшит Солтангәрәев, Һәдиә Дәүләтшина, Зәйнәп Бишева яки Нуғман Мусин. Һәм бындағы төп геройдың исеме лә яҡшы таныштыр — Хаммат. Һәдиә Дәүләтшина. Уның ниндәй әҫәренән дип уйлайһығыҙ? Ырғыҙ романы түгелме? Ырғыҙҙан. Ҡабул итәм, һәм һеҙҙең вариант дөрөҫ түгел. Был Зәйнәп Бишеваның Кәмһетелгәндәр романынан өҙөк. Хаммат Әхәт. Беләгеҙ, беҙҙе нимә менән бутаныҡ? Нимә менән? Һуғыш ваҡыты нимә тинегеҙ? Зәйнәп Бишева тип ултырғайныҡ. Өфө минең баш ҡалам. Әйҙәгеҙ, Өфө тураһында һорау. Биология фәне кандидаты, Башҡортостанның атҡаҙанған табибы Рәзиф Рәпиев уйлап тапҡан, Өфөлә һәм тағы ла Чехословакияның бер ҡалаһында ғына урынлашҡан нимә Гиннестар рекордтар китабына ингән? Ботаник баҡса, балалар шифаханаһы, гәрәбә бүлмә йәки күҙ дауалау аппараты. Ниндәй вариант алып ташлап була шунда уҡ? Күҙ дауалау аппаратын, мәҫәлән. Ул бөтөн ерҙә бар, Әйе. Уны алып ташланыҡ. Артабан Балалар ул да бар бөтөн ерҙә. Әйе, ике ҡалды вариант. Гәрәбә бүлмәҙер, мағайын. Һәм һеҙ? Гәрәбә бүлмә тип әйтәбеҙ. Һәм һеҙ хаҡлы, дөрөҫ, гәрәбә бүлмә. Гәрәбә менән дауалаған был уникаль метод рапид-терапия тип атала. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Тарих менән фәндән. Тарихмы? Тарих буйынса һорау. Дүртөйлө районы Шишмә ауылында тыуып үҫкән Бөйөк Ватан һуғышы ҡаһарманы Фәхрулла Хәйруллинға ауылында һәйкәл ҡуйылған. Яугирҙең исеме тағы ла нисек мәңгеләштерелгән? Өфөлә уның һәйкәле бар, мәсет һалынған, бер утрауға исеме бирелгән йәки кораблгә исеме бирелгән. Мәсет тип әйтәйек. Һәм Бер һеҙ утрауға исем бирелгән халыҡты вариант. ҡыҙғанысҡа дөрөҫ түгел шул. Мына бер вариант дөрөҫ итеп әйттегеҙ. Карс диңгеҙендәге Диксон утрауы өсөн барған яуҙа 42 йылда батырҙарса һәләк булған ул. Һәм Карс диңгеҙендәге утрауҙарҙың береһенә Хәйруллин исеме бирелгән. Утрауға исем бирелгән. Әйттем бит. Шулай ҙа алҡышлайыҡ, әйҙәгеҙ. Ни өсөн алҡышлайбыҙ? Сөнки уйлап ҡарағыҙ, Карс диңгеҙендә Хәйруллин тигән утрау бар. Илнур әйтеп ултырайын алдым. Мына бит. Һеҙгә фән ҡалды. 1754 йылда Рәсәй империяһының Урал, Волга буйындағы тәүге булып Нәҙир Ураҙмәтов алтын йыу приискаһын асҡан, нефть ҡыуҙырыу заводы төҙөгән, баҡыр иретеү заводы асҡан йәки тимер эшкәртеү юлын яйға һалған. Мин уйлайым, тимер эшкәртеү юлын яйға һалғандар дип. Нишәптер баҡыр иретеү заводы асҡан. Шуға мин... Әйе. Айһалау. Ҡыҙғанысҡа дөрөҫ түгел шул. Ул нефть ҡыуҙырыу заводы төҙөгән. Урал, Волга буйы нефть сәнәғәтенә нигеҙ һалған. Алдынғы ҡарашлы белемле башҡорт старшинаһы булған. Мына 18-нсе быуатта уҡ башҡорттар нефть нимә икәнен белгән һәм үҙләштерә башлаған. Афарин тейек беҙҙең арҙаҡлы башҡорт улына Нәҙир Ураҙмәтовҡа. Мына белеп ҡуйҙыҡ, шулай бит. Хәҙриә беләйен. Шәп белгәләкмәне икән. Бына бит һеҙ белгән һорауҙар уларға эләкмәй. Киреһенсә килеп сыға. Әйҙәгеҙ, әңгәмәне ҡорайыҡ. Һеҙҙең менән Стәрлетамаҡтар һеҙ ҙә һөйләп үтегеҙ. Ниндәй эштәр булды быйыл? Премьералар да булды һеҙҙә белеүемсә, шулай бит. Мин башлап ебәрәйем инде театрыбыҙ тураһында. Быйыл беҙҙең бик оло ла түгел, бик әҙ ҙә түгел юбилейбыҙ. Беҙҙең быйыл театрыбыҙға 30 йыл. Беҙҙең театрыбыҙ бик йәш әле. Беҙгә әле эшләргә лә эшләргә, йәшәргә лә йәшәргә. Һәм ижад итергә инде. Беҙ быйыл үҙебеҙҙең ижадыбыҙҙы инде асып ебәрҙек. Әнғәмәт Набаевтың «Хушығат хыялдарым» спектакле менән. Уны беҙгә килеп ҡуйҙы инде Азат ағай Яһаншин килеп ҡуйҙы инде. Премьера булды минең йөрәк һиндә тибә. Рәфис Ҡуйбағаров яҙған. Уны ҡуйҙы үҙебеҙҙең художество етәксебеҙ Айдар Зарипов ҡуйҙы. Артабан Минең ҡатынымдың исеме Марис. Рафи Шарт, уны Алмас Сағай Әмиров килеп ҡуйҙы. Ҙур премьера булды бит инде. Халыҡ ысынлап та һауһаған. Үҙебеҙ ҙә эште һағындыҡ бит инде. Килеү менән гөрләп эшкә тотондоҡ. Халыҡ та йөрөй.
Біз ойлаған халық ұнытты ма екен театрды, неме деп ойлаған. Жоқ. Аллаға шүкір, матур деп йөрөй. Әлеге мәлдә Әлеге мәлдә инде біз театрыбызда Илдар Валиев. Наил Гайтбаев нисек кияүгә сыгырга. Шулай. Комедия. Қадіреге әйтем, Қадіре көптен һөйләп бергән булыр инде. Киләсәктә тагыла безнең инде Борис Манжиев килә. Ул инде куясак спектакль Кисәк бикә спектакль инде. Булган хәл, булган хәлде Әлеге мәлдә Мәскәүдә безгә әйттеләр инде, Мәскәүдә әле ул язылып ята дип язалар. Шул әле әзерлек бара инде. Учалы районына Биғылы спектакле менән безнең экспедиция планда тора. Әйе. Бuna Биғылы дегенде бит инде барыгыз яхшы белергә тиеш, һәм әлбәттә бездә телевизордан караучылар да беләләр Биғылы. Ул да булган хәл, безгә авторы үзе килде бит инде. Һәм безнең онда төп ролебезне уйнаны Илнур Аҗитаров, безнең яшь артистыбыз. Бuna ул безнең фотола, ул әлбәттә гөрләп үтте. Без шул спектакль менән барырга тиешник. Чечняга, Грозныйга калаһына фестивальгә барырга тиешник. Бuna ашы коронавирус авыру тип, шул бар кырганска каршы барып булманы. Шундай Рәсәйдәге иң матур калаларның бере дип әйтмешәй теге Грозныйда күреп, үзебезне күрһәтеп барып кайтырга иде. Өметебезне хүндермәйбез. Алдагы тормышыбызда Алла бирһә, театрыбыз эшләһен, яшәһен, яшьтәр килеп торһындар. Әйдәгез, яшьләрнең үзләренә һүз бирәйек. Бәләкәйдән әлбәттә хыялландым. Театрга барырмын дип, әмма минең тугандарым, ата-әсәем бөтенләй уйламанылар. Һәм мин 11 класска җиткәч, уларда шаккатыргайным. Мин сәнгать академиясына барам дип, врач булыр дип, медицинага китер дип уйланылар. Әмма мин театр һөнәрен хайланым һәм бер дә үкенмәйм. Бәхетлемен Стәрлетамак театрына килеп эләккәнемә. Һәр бер сыгарган ролем яраткан ролемә әйләнә. Бер артлы шулай килә. Чөнки аны үзеңнең балаң кебек тудыраһың, үстерәһең бит инде ул рольдә. Әмма минең был сезонда сыккан 2 ролем миңа якын. Улар икесе лә нык айырыла бер-береннән характер буенча. Береһе Хушыгыз хыялдарым спектаклендә Гөлнәриса роле һәм икенчесе яңарак кына минең катынымның исеме Мари спектаклендә Катрин роле. Рольләрен яратып башкарам. Илнурга һүз бирәйек. Илнур Биғылы спектаклендә төп рольдә башкарган бит инде. Шундай яуаплылык бит инде ул барыбер. Dur яуаплылык Спартак Ильясовтың күләмле әсәре буенча спектакль куйгансыгыз. Үзем дә уйламаным, нисектер язмыш менән, нисектер үзе шулай килеп сыкты, театрга яңа эшкә килдем. Һәм миңа шундай зур роль бирделәр. Спартак Ильясов ул минең авылдашым. Бер яктан. Авторы. Икенчесе авторы. Аны беркем дә белмәгән әле ул вакытта. Спартак бой килде, осрашып, әңгәмәләшеп, материалдар йыеп, улак эшләнек бит ул спектакльдә. Һәм сыгардык, дөнья күрде. Әйткәндәй, моны яңа алым бит инде онлайн. Без өйрәндек, хәзер YouTube-тан гына карарга, театрга йөрмәскә. Нисек карайсыз? Бәлки киләсәктә шулай булыр ул? Театрга бармай гына карап, экрандан гына әллә кыенмы улай? Кыйын. Мин риза түгелмен. Ул бит килеп сыга телевизордан кино караган кебек. Менә карайбыз инде. Кино карайбыз. Булай атмосфера, энергетика. Бына мин күп таныштарым бар. Беренче тапкыр килделәр театрга. Улар гомердә лә театрга йөргәндәр юк иде. Улар килгәс аңланылар. Бәй. Бунда бөтенләй икенче атмосфера. Спектакль кара. Бунда икенче ни? Теге декорация телевизордан карап бит. Мин телевизордан карайм тиде куя торганнар бит инде. Һәм менә шул беренче дусым бер спектакльдә калдырмай. Һәр вакыт йөрүдәр. Театр сире. Менә шул сирде мин уларга йоктырдым театрда. Без бит әле Чибак Сарыга бардык. Унда без үстаган менән гран-при алып кайттык. Казанга бардык, үстаган менән унда без катнаштык. Унда инде номинация немекеләр булманы, алкыштар менән нидәр менән без күмеп, әлбәттә матур йылы үзләр әйтеп, олы түрәләр нидәр инде, матур спектакль, искиткеч дип буны кайтардылар. Менә әле шул искә төшкәннәрендә әйтеп киттем инде. Шул. Ярай, рәхмәт Стәрлетамактар, мәслихәт. Шулай итеп, Стәрлетамак театры артистлары безгә күп мәгълүмат yetkерде һәм әйдәгез бер спектакльгыдан өзек карап китик. Биғылы спектакленнән өзек. Һәм башкаруны кемдер? Кадрия Акбаева, һәм Илнур Атьетәров. Әйдәгез карай, хөрмәтле тамашачылар. Биктимер. Гөлзадә.
шунан. Рөхсәт кагыды һорап алып кайта алдыңмы, Гөлзада? Юк. Бектимер, бәлки һин үҙең калырһың беҙҙең яҡта. Илдә хәл тынысланғансы гына. Мине лә калдырмайҙар шул. Беҙ бер-беребеҙҙе шулай мәңгелеккә юғалтабыҙмы инде? Юк, һин юғалтырға ашыҡма. Минең башымда бер шәп уй бар. Һин иртәгә сәғәт 9-да юлға сығып тор. Мин беҙҙең колоннаны алып барасаҡ шофер менән һөйләшәм. Һәм машинаны туҡтатып, һине ултыртып алырбыҙ. Һин ризамы? Риза! Сәстәреңдән әллә нинди ҡыр сәскәләренең еҫтәре килә. Ә һинән трактор еҫе. Трактор түгел, танк еҫе. Дөрөҫөрәге, мазут. Иртәгә сәғәт 9-да. Иртәгә сәғәт 9-да. Бик матур, истәлекле өҙөк Биғли спектаклен ҡарарға килегеҙ. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Беҙҙә 3-нсе тур студияла ҡунаҡ. Уның менән таныштырып китәм. Билдәле радиожурналист, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт, Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Рәсүл Сәғитов. Рәсүл Хәсән, шаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, Ҡунаҡтар сәләмләгеҙ беҙҙең ҡунаҡты. Хөрмәтле дуҫтар. Бөгөн беҙҙә театрдар, Стәрлетамаҡ һәм Салауат, Башҡорт драма театрҙары актерҙары. Әйткәндәй, Рәсүл Хәсән, һеҙ театрға йөрөйһөгөҙмө? Йөрөйөм, ләкин йышыраҡ йөрөргә ине лә бит. Бына төҙәлермен. Мин һеҙгә үҙемдең биографиямдан бер биттән һорау бирергә булдым инде. Колхоз заманы был. Атын өйрәткәс, шул ат ҡараусы кем тип исем ҡушты икән шул атҡа аҙаҡ? Беренсе вариант минең исемем, икенсе вариант фамилиям, өсөнсө вариант корреспондент, дүртенсе вариант журналист. Нисек уйлайһығыҙ? Журналист. Ни өсөн улай тип уйлайһығыҙ? Шуға уҡығас тип уйлайым. Журналист. Юҡ, ул ваҡытта уҡымаған мин әле. Мин ул ваҡытта 17 генә йәшемдә, әле мәктәпте яңы бөтөп, район гәзитенә, Бөрйән районының Таң тигән гәзитенә эшкә барғайным. Салауаттар. Корреспондент. Дөрөҫ! Салауаттар еңде. Уларға 3 мәрәй беҙҙән, һеҙҙән дә бүләктәр бар. Беҙҙән журналист менән яҙыусының төп бүләге шул китап инде ул. Аллаға шөкөр, китаптарыбыҙ сығып тора. Ошо китаптарымды еңгән командаға бүләк итәм. Артабанда ижад ҡомарығыҙ һүрелмәһен, яңынан-яңы китаптар сығып торһон. Әбеҙ һәмәрәйҙәрҙе һанайыҡ, кем күпме йыйҙы икән. Уң яҡтан башлайбыҙ. Салауаттар. 1, 2, 3, 14, 15. Афарин! 1, 2, 3, 10, 11, 12. Саҡ ҡына ҡалыштығыҙ, әммә борсолорға урын юҡ, сөнки беҙҙең бағыусларыбыҙ барығыҙға ла бүләктәр әҙерләгән. Серафимский ҡаҙ мамығы фабрикаһынан мына ошондай мендәр. Башҡорт энциклопедияһынан китаптар, Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриәтенән китаптар, Юлдаш радиоһынан башҡорт шағирҙәре тауыштары менән яҙылған аудио йыйынтыҡ, Башҡортостандың халыҡ артисы Әхәт Мортазиндың китабы. Ҡабул итеп алығыҙ. Рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, алтын тирмә тапшырыу аҙағына яҡынлашты. Бөгөн беҙҙә студияла Стәрлетамаҡ һәм Салауат ҡалаларынан артистар булды. Бик күңелле булғандыр тип ышанабыҙ һеҙҙең өсөн дә. Ә беҙ һаубыллашабыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.